Timor-Leste, Estadu ida, povu ida, no rai ida. Timor-Leste nu'udar país foun, eziste no hamriik ho nia esperiénsia rasik, orgullu, lidera organizasaun G7+, ne'ebé halibur nasaun frájil no pós-konflitu hamutuk 20, husi Áfrika, Ázia, Médiu Oriente no Pasífiku. G7+ servisu maka'as atu apoiu no reprezenta país sira, no mós halo atu mundu rona país hotu nia lian. G7+ daudaun ne'e iha estatutu hanesan observadór iha ONU, ne'ebé fó dalan ba nia atu aprezenta perspetiva koletiva ida kona-ba ajenda no servisu ONU nian. G7+ defende papél ida ne'ebé ativu liu iha Nasaun Unida, hodi promove reziliénsia no estabilidade Estadu sira-nian. Misaun seluk, estabelese grupu G7+ mak harii dame, harii Estadu, peace building and state building. Iha Timor-Leste rasik, hasoru dezafiu oioin, maibé Timor-Leste iha vontade hakarak fahe esperiénsia ba nasaun frájil sira boot tebes. Ho misaun hirak-ne'e, nonu governu konstitusionál define ona Timor-Leste nia polítika esterna ho prinsípiu ida ne'ebé konsagra sentidu independénsia no soberania mak ba Timor-Leste la iha aliadu ka inimigu, hotu-hotu sei hamutuk no amigu de'it. Ida-ne'e sai hanesan Timor, ita-nia lema ne'ebé sei orienta ita iha relasaun esterna, iha konjunta internasionál ida ne'ebé daudaun ne'e difisil tebes. Wave Beats Music. Timor-Leste mós hakarak sauda ka simu ho di'ak relasaun amizade no solidariedade país sira hanesan Portugal, Brazíl, no komunidade país PALOP, Kuba, Reinu Unidu, Irlándia, no Estadu Unidu Amérika, nune'e mós ba organizasaun internasionál sira, liuliu ONU no nia ajénsia, Banku Mundiál, Fundu Monetáriu Internasionál, no Banku Ázia Dezenvolvimentu, no governu hakarak reforsa lasu asisténsia téknika no profisionál ne'ebé Timor presiza hodi kumpre nonu governu ninia misaun ba povu no nasaun. Durante loron datoluk iha Nova Iorke, organizasaun intergovernamentál G7+, iha salaun konferénsia númeru 5, edifísiu Organizasaun Nasaun Unida, partisipa no toka pontu importante tolu iha konferénsia prevensaun konflitu. Enkontru ne'e, komunidade internasionál sira preokupa kona-ba oinsá tenke tau orsamentu hamutuk hodi haree ba nasaun barak ne'ebé daudaun ne'e hasoru hela dezastre naturál no mudansa klimátika. Iha ámbitu ne'e, G7+ husu ba komunidade internasionál sira kontinua uza dalan diálogu hodi lori moris di'ak ba nasaun ida-idak hadook an husi konflitu. Iha konferénsia ne'e, hasa'e liután vizibilidade G7+ nian iha komunidade internasionál, liuliu atu lori pás ba ema hotu iha mundu. Iha loron daruak iha Nova Iorke, G7+ partisipa iha simeira nivel aas ne'ebé ko'alia kona-ba futuru. Iha ne'ebé simeira ne'e loke direta husi Sekretáriu Jerál Organizasaun Nasaun Unida, António Guterres, iha ámbitu Asembleia Jerál Nasaun Unida ba dala 79. Iha sede ONU, durante diskursu Sekretáriu Jerál Organizasaun Nasaun Unida, António Guterres, bainhira abertura ba simeira ho tema Summit of the Future, no nia ko'alia liu kona-ba mudansa klimátika ne'ebé mundu hasoru. Guterres dehan, permite atu halo progresu iha Sinfóniu Technology Group, tanba efeitu ba futuru. Ida-ne'e kona-ba objetivu sira dezenvolvimentu sustentável nian no Akordu Paris nian. Governance of artificial intelligence. It commits governments to establishing an independent international scientific panel on AI and initiating a global dialogue on its governance within the United Nations. Tuir Guterres, governasaun intelijénsia artifisiál nian, governu sira ne'ebé atu estabelese lei sientífiku internasionál independente ida kona-ba IA no inisiativa tanba esforsu sira-ne'e dezenvolve hela kona-ba jerasaun tuirmai. Iha intervensaun, G7+ reprezenta husi Prezidente Repúblika Sierra Leone, Julius Maada Bio, ne'ebé kualidade hanesan mós prezidente organizasaun intergovernamentál ne'e. Promoting sustainable development in conflict-affected countries. The SDGs represent a shared vision for a better world. But for the G7 plus countries, progress remains hindered by persistent challenges of fragility. Sustainable development and financing for development is essential towards addressing the unique needs of fragile and conflict-affected states. Durante diskursu minutu 3 iha ema nasaun oioin iha mundu nia oin, Julius lori naran grupu G7+, maske hanesan xefe Estadu Sierra Leone. Pontu importante neen ne'ebé toka iha Simeira ONU nian ne'e mak hanesan: ida, apela ba importánsia husi na'in rasik, nasaun no governasaun inkluziva. Rua, G7+ halo advokasia na'in ba prosesu dezenvolvimentu no sistema katak esforsu hodi rezolve frajilidade liuhusi dalan rekonsiliasaun no governasaun inkluziva. Tolu, promove dezenvolvimentu sustentável iha nasaun afetadu husi konflitu, apela ba hametin kooperasaun internasionál, mekanizmu finanseiru ne'ebé inovativu, no uza aprosimasaun ne'ebé kontestuál hodi garante katak la iha nasaun ida mak husik iha kotuk. Haat, promove pás no seguransa internasionál, apela ba hasa'e esforsu multilateralizmu no solidariedade globál, prevensaun no rezolusaun konflitu. Lima, investe iha siénsia, teknolojia no inovasaun, kooperasaun dijitál, joven no jerasaun futuru hanesan ajente ba mudansa. Neen, transforma governasaun globál no reforma Konsellu Seguransa hodi inklui reprezentante membru Konsellu Seguransa ne'ebé luan hodi foti desizaun. Iha sorin seluk, Sekretáriu Jerál G7+ Helder da Costa hateten, intervensaun G7+ nian husi Prezidente Sierra Leone iha simeira ne'e importante atu promove nafatin pás. Pontus prinsipais mak ne'e, nia bolu, iha pontu ne'e mak nia hato'o, husu atu halo reforma iha seguransa, Konsellu Seguransa ONU nian, husu para atu país osidentais sira tenke tau atensaun ba mudansa klimátika, fó atensaun ba pás, ba nova jerasaun, ba futuru nova jerasaun ho buat sosiál tan. Tuir nia, pontu neen ne'ebé Xefe Estadu Sierra Leone hato'o importante liu mak kona-ba husu reforma Konsellu Seguransa ONU nian. Nasaun osidentál sira tenke tau atensaun maka'as ba mudansa klimátika no kontinua hametin pás iha nasaun hotu. Iha parte seluk, G7+ ne'ebé reprezenta husi Sekretáriu Jerál Helder da Costa, hamutuk ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas, hala'o enkontru bilaterál ho Ministru Negósiu Estranjeiru Guiné-Bissau, Carlos Pinto Pereira, hodi hato'o konvite ofisiál kona-ba enkontru Ministru Negósiu Estranjeiru husi nasaun membru G7+, ne'ebé sei hala'o iha fulan Abríl tinan 2025 iha Timor-Leste. Enkontru Ministru Negósiu Estranjeiru G7+ ne'e hala'o iha ámbitu komemorasaun tinan 15 ezisténsia organizasaun intergovernamentál ne'e, ne'ebé Timor-Leste mak sai hanesan nasaun pioneiru. Eventu enkontru altu nivel iha Nasoins Unidas, iha mós oportunidade side events ne'ebé ke iha ajenda enkontru ho Ministru Negósius Estranjeirus Guiné-Bissau. Primeiru, apresia nafatin Guiné-Bissau nia partisipasaun ativa, nia lideransa mós iha ita-nia grupu organizasaun intergovernamentál G7 Plus, i nune'e mós ita fó konvite ba sira katak iha 2025, iha fulan abríl, sei iha enkontru dos ministros dos negócios estrangeiros, Estados G7 mais, ne'e iha Timor-Leste. Ita konvida sira. E ao mesmo tempo, nu'udar país irmaun, ita agradese ba kooperasaun ne'ebé ke tinan naruk iha ita-nia tempu sira ne'ebé ke difisil, i agora mós ita-nia atensaun ba sira maka'as em termos de konstrusaun Estadu, ida-ne'e hanesan katak construção da paz e construção de desenvolvimento. Liuhusi enkontru ne'e atu fortalese liután relasaun istóriku no diplomátiku, no mós hametin relasaun nu'udar maun-alin entre nasaun rua ne'ebé karakteriza partikularidade no CPLP. Enkuantu asuntu ne'ebé ko'alia mós iha sorumutu ne'e kona-ba prosesu konstrusaun Estadu, no mós atu fahe esperiénsia Timor-Leste nian no dezafiu sira iha prosesu konstrusaun Estadu, liuliu iha mekanizmu kooperasaun multilaterál liuhusi Fórum G7 mais. Iha okaziaun ne'e, Sekretáriu Jerál G7 mais Helder da Costa reforsa tan katak reuniaun bilaterál entre parte tolu ne'e ko'alia kona-ba asuntu importante rua. Ho Ministru Negósius Estranjeirus Timor nian, Sua Exelénsia Señór Bendito, ami halo reuniaun bilaterál ho Ministru Negósius Estranjeirus husi Guiné-Bissau, ne'ebé ohin ko'alia kona-ba asuntu rua. Ida atu reafirma Guiné-Bissau nia kompromisu ba país membru G7 mais nian, sira mós hanesan membru G7 mais, i sira sei partisipa mós iha eventu altu nivel dia 25 agora, bainrua. Segundu, ami mós konvida señór Ministru Negósius Estranjeirus husi Guiné-Bissau para atu partisipa iha reuniaun ministeriál G7 mais nian ne'ebé sei hala'o iha abríl mai, iha 2025, iha abríl tinan oin mai iha Dili, Timor-Leste. Timor-Leste sei sai uma-na'in ba reuniaun ministeriál ida-ne'e. Iha loron datoluk, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministra Planeamentu no Dezenvolvimentu Ekonomia Sierra Leone, Kenyeh Barlay, ofisialmente inaugura eskritóriu Organizasaun Intergovernamentál G7 mais iha Nova Iorke. Eskritóriu G7 mais ne'ebé besik ho edifísiu Organizasaun Nasaun Unida iha Nova Iorke, ho objetivu prinsipál hodi reforsa koordenasaun no advokasia iha ONU. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão konsidera eskritóriu ne'e reprezenta pasu signifikativu ba grupu G7 mais, serve hanesan sentru ba promosaun prioridade sira nasaun membru G7 mais iha Nova Iorke. Bainhira inaugura, Ministra Planeamentu no Dezenvolvimentu Ekonomia Sierra Leone, Kenyeh Barlay hateten, kontente bele hamutuk ho líder Timor-Leste ne'ebé hanesan pesoa eminente G7 mais nian, hodi inaugura edifísiu permanente G7 mais iha Nova Iorke. Be here today to inaugurate the office of the G7 Plus in New York. The G7 Plus, as an organization that has been in existence for 15 years, almost 15 years, has made great strides since its early establishment. G7 Plus was very instrumental in ensuring that SDG 16 was incorporated into the SDGs, and we've had series of dialogues, and we've been part of the overall agenda going forward in the future, even in COP28. Ministra ne'e hatutan, Sekretariadu G7 mais nian ida iha ona Lisboa, Portugal, no agora ida iha Nova Iorke, hakbesik liután G7 mais ba Nasaun Unida. Wave Beats Music. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Jerál G7 mais Helder da Costa reforsa tan katak, G7 mais hetan onra no priviléjiu tanba bele iha ona eskritóriu permanente iha Nova Iorke. Nia dehan, ho edifísiu ne'ebé iha bele lori G7 mais nia servisu iha Nova Iorke bele sai vizivel liután, bele fó impaktu no liuliu parseria ho misaun diplomátika ho Estadu membru sira no observadór internasionál sira. G7 mais hetan onra no priviléjiu, iha hanesan ita-boot sira haree iha ha'u-nia kotuk, ida-ne'e mak office, ema bolu New York Office Representative, ou misaun reprezentativu G7 mais nian iha Nova Iorke, ne'ebé ohin simbolikamente inauguradu husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hanesan Primeiru-Ministru Timor-Leste nian, no mós Chair of G7 Plus, Señora Ministra Planeamentu no Dezenvolvimentu Ekonómiku husi Repúblika Sierra Leoa. Portantu, sira na'in-rua nia prezensa ohin marka pasu importante ida tan, hodi bele fó suporte polítika, no mós morál ba G7+. Atuál Sekretáriu-Jerál G7+ ne'e subliña, organizasaun sé de'it atu hela iha Nova Iorke tenke hetan akreditadu. Maibé, G7+ hanesan organizasaun intergovernamentál, konsekuénsia husi estatutu observadór permanente iha Nasaun Unida iha tinan 2019, mak lori G7+ hetan ona fatin iha Nova Iorke. Iha loron dahaat, G7+ partisipa másimu bainhira Sekretáriu-Jerál Organizasaun Nasaun Unida António Guterres ofisialmente halo abertura sesaun Asembleia Jerál Organizasaun Nasaun Unida ba dala 79 iha Nova Iorke. Nia husu ba nasaun boot hotu iha mundu atu hapara funu. Addressing the historic underrepresentation of Africa, Asia Pacific, and Latin America. They lay the foundations for a more agile peace-building commission and for a fundamental review of peace operations to make them fit for the conditions they face, for human rights, cultural diversity, and gender equality are woven into all three agreements. In the face of a surge in misogyny and the rollback of women's reproductive rights, governments have explicitly committed to removing the legal, social, and economic barriers that prevent women and girls from fulfilling their potential in every sphere. Tema sesaun UNGA ba dala 79 mak labele husik ema ida iha kotuk, hamutuk iha asaun ba progresu dame, dezenvolvimentu sustentável no dignidade umanu ba jerasaun foun iha futuru. Iha abertura ne'e, António Guterres hato'o asuntu ne'e ba nasaun boot sira atu hapara funu. Tanba ohin loron, Estadu no governu barak liu iha mundu mak sente no konsidera an iha liu direitu atu hetan kartaun livre husi prizaun. Nasaun barak mak sente an boot liu, hodi la konsidera to'o sama direitu internasionál sira, bele halo violasaun ba iha konvensaun sira husi ONU. Sira bele taka matan ba Konvensaun Direitu Umanu Internasionál ka desizaun sira husi Tribunál Internasionál nian. Sira bele ignora tiha direitu umanu sira internasionál. Sira bele uza forsa hodi ataka ba nasaun seluk, harahun povu husi nasaun seluk, ka bele mós ignora tiha bem-estar ninia povu rasik. António Guterres dehan, iha ámbitu ne'e povu baibain mak tenke asume konsekuénsia, bele haree vítima sira kontinua aumenta ho ema númeru mate sa'e ba beibeik, inklui povu barak mak hela iha pobreza nia okos. Líder mundiál ne'e konvida katak, tempu to'o ona atu moris iha dame nia laran, pás no justu tuir Konvensaun ONU nian, direitu internasionál no mós rezolusaun ONU nian. António Guterres konvida mós atu bele haree ba Gaza hanesan mehi aat ida ne'ebé kontinua la iha rohan, no lori ameasa boot ba iha área sira ne'ebé besik. Sesaun Asembleia Jerál Nasaun Unida ne'e loke ofisialmente husi Sekretáriu-Jerál António Guterres, no abertura ba debate jerál xefe Estadu no xefe governu husi Prezidente Repúblika Federativa Brazíl, Luiz Inácio Lula da Silva, nu'udar tradisaun dezde hahú primeira sesaun Asembleia Jerál nian, no tuir kedan ho Prezidente Repúblika Estadu Unidu Amérika, Joe Biden, hanesan uma-na'in hodi hato'o mensajen despedida iha ONU. Iha debate jerál ne'ebé halibur xefe Estadu no xefe governu ne'ebé ho objetivu diskute no halo avaliasaun ba progresu no dezafiu hosi implementasaun progresu Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável Nasaun Unida nian, ba finansiamentu dezenvolvimentu nasaun sira menus dezenvolvimentu, Estadu illa ki'ik sira no seluk tan. Sesaun Asembleia Jerál ONU ba dala 79 iha tinan ne'e, ho tema Unidade iha Diversidade ba Avaliasaun Pás, Dezenvolvimentu Sustentável no Dignidade Ema nian ba ema hotu iha ne'ebé de'it. Sesaun ne'e prezide husi Embaixadór Philemon Ian husi Kamerun. Wave Beats. Iha oportunidade ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas no reprezentante permanente Timor-Leste nian iha ONU, Dionísio da Costa Babo Soares, marka prezensa hodi rona mós palestra husi líder mundiál sira. Asembleia Jerál ONU hanesan órgaun importante ida husi órgaun neen ne'ebé kompoin ONU no halibur Estadu membru sira hamutuk 193, bolu atensaun maka'as ba nasaun boot sira atu hapara funu hodi lori dezenvolvimentu ba nasaun no povu nia moris di'ak. Iha loron ne'e, G7+ mós realiza simeira ho nasaun membru sira iha ámbitu Asembleia Jerál Organizasaun Nasaun Unida la'o ho susesu iha Nova Iorke. Simeira ne'e partisipa másimu husi nasaun membru sira, ne'ebé nasaun balu reprezenta husi Prezidente Repúblika, balun reprezenta husi Primeiru-Ministru, no balun reprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru. Iha simeira nivel aas ne'e, marka prezensa mós husi Asistente Sekretáriu Jerál Organizasaun Nasaun Unida, Elizabeth Spehar. Simeira nivel aas ne'e prezide husi Prezidente Repúblika Sierra Leone, Julius Maada Bio, no Primeiru-Ministru Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão. Daudaun ne'e, Sierra Leone maka asume pasta Prezidente G7+ husi nia Prezidente Repúblika bainhira hala'o intervensaun iha simeira ne'e hateten, simeira ne'e importante hodi halibur nasaun membru hotu atu diskute hodi hateke ba oin. Iha intervensaun, Prezidente Sierra Leone dehan, papél G7+ nian mak halo advokasia no promove dame, haburas aprosimasaun ba kooperativa ida, hodi lori moris di'ak ba povu nasaun membru hotu. At the Summit of the Future and the adoption of the Pact for the Future, I delivered the G7 Plus joint statement, highlighting the six points to situate the G7 Plus countries in the Pact for the Future's implementation. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar pesoa eminente ba G7+ husu ba nasaun membru hotu atu tau interese povu nian aas liu duké interese pesoál, atu lori moris di'ak ba povu nasaun ida-idak. Iha okaziaun ne'e, Xanana Gusmão apresia nasaun membru G7+ sira ne'ebé konsege sai ona husi tranzisaun frajilidade hakat ba reziliente, hanesan Timor-Leste, Illa Salomão, Repúblika Sierra Leone, Libéria, São Tomé e Príncipe no seluk tan, maske sei iha difikuldade. Nune'e nia alerta ba líder nasaun membru sira atu hamutuk nafatin hodi fahe esperiénsia ba malu atu inspira nasaun sira ne'ebé seidauk sai husi frajilidade. We have to help each other. But in this, we don't want to take something. We only want to be part of the change in the world. Thank you very much. Iha simeira ne'e, pesoa eminente G7+ atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão louva líder husi nasaun membru sira ne'ebé la hatene kolen hodi kontinua luta ba bele hetan pás iha ida-idak nia nasaun. Xanana dehan, tinan 14 liubá, solidariedade ida-ne'e mak halibur inisiadór sira atu bele forma G7+ ho misaun ida atu apoia malu iha esforsu sira hodi hetan pás. Lema G7+ nian mak, la iha dezenvolvimentu ne'ebé la ho pás, no adeus konflitu, benvindu dezenvolvimentu. Nasaun membru no inisiadór sira kompromete atu kria pás kontra dezafiu hotu-hotu, liuhusi prinsípiu la iha buat ida kona-ba ita, la ho ita. G7+ apela ba komunidade globál atu respeita perspetiva no úniku kontestu iha dezenvolvimentu pás no dezenvolvimentu nasaun. Nasaun membru sira G7+ nian hamutuk enfrenta dezafiu maibé nafatin apoiu malu iha tempu difisil sira no fahe matenek ba malu kona-ba dalan ba pás. Infelizmente, hotu-hotu asiste ona terus ne'ebé kle'an tebes husi ema inosente sira enfrenta durante tinan hirak ikus ne'e. Iha oportunidade ne'e, Sekretáriu-Jerál G7 Mais Helder da Costa reforsa tan katak simeira ne'e parte ida mós atu halibur hamutuk nasaun membru sira hodi diskute kona-ba dezafiu ne'ebé nasaun membru sira enfrenta no progresu ne'ebé alkansa ona. Fokus de diskusaun membru Estadu sira liuhusi xefes de delegasoens, ho mós reprezentantes sira husi ministru negósius estranjeirus, ministru sira, sira foka, ha'u bele kategoriza iha áreas tolu. Ida, sira fó importánsia ba grupu G7 Mais, katak haree husi multilateralizmu ne'ebé ke agora daudaun falla iha mundu. Sira haree katak grupu G7 Mais emerje ona hanesan grupu ida ne'ebé ke sira iha esperansa, grupu ne'ebé ke bele halibur sira, hodi bele sai plataforma di'ak ida, hodi bele sira bele fahe esperiénsia ba malu. I barak mós horisehik sira ko'alia kona-ba, segundu pontu, sira ko'alia kona-ba esénsia ou importánsia mantein pás no estabilidade iha ida-idak nia rain. Tuir formal sira mós ko'alia kona-ba mudansa klimátika ne'ebé agora daudaun país barak enfrenta. I husi ne'ebá sira hatete katak G7 Mais nu'udar plataforma ida bele servisu hamutuk ho prezidénsia COP28 ne'ebé ke iha tinan kotuk prezide husi Uni Arab Emirates, UAE, i agora prezidénsia COP29 agora mai Azerbaijan, ne'ebé sei hala'o iha novembru. I G7 Mais servisu hamutuk ho sira para lori nafatin, sensibiliza sira nafatin kona-ba dezafius ne'ebé ke país afetados por konflitu ho vulnerabilidade enfrenta, ne'e. Durante simeira ne'e, nasaun membru sira adota ona dokumentu balu no iha komunikadu ida ne'ebé nasaun membru hotu kompromete kontinua halibur malu kada tinan iha fulan Setembru iha Nova Iorke, hodi diskute futuru G7 Mais nian iha nivel ministeriál ba liña globál. Halibur malu entre nasaun membru sira-ne'e diskute mós kona-ba tinan oin iha fulan Abríl sei halo reuniaun liña ministeriál G7 Mais ba Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'ebé sei realiza iha Dili, hodi revee fila fali saida mak alkansa ona durante ezisténsia G7 Mais iha tinan 15 nia laran. Ámbitu simeira nivel aas ne'e, G7 Mais anunsia mós karta ida ne'ebé sei asina husi Prezidente Repúblika Sierra Leone atu submete ba Sekretáriu-Jerál Nasaun Unida, Banku Mundiál no organizasaun internasionál sira seluk, atu onra kompromisu hotu tau nafatin fundu ba mudansa klimátika, atu tulun nasaun sira ne'ebé afetadu ba dezastre naturál. Simeira ne'ebé organiza husi G7 Mais fó susesu boot ba nasaun membru sira, tanba hetan partisipasaun másimu husi líder boot nasaun membru sira. Konsege hatudu ba mundu katak ita ho Sierra Leone, ho mós rai sira seluk, konsege halibur país membrus G7 Mais nian ne'e, iha Nova Iorke, no âmbito da Assembleia Geral das Nações Unidas. Portantu, é um grande orgulho ba ita haree reuniaun ida ke substantivu, sei ko'alia kona-ba issues ka, ou problemas ne'ebé reál akontese iha kada país nia laran, i la'ós fasil atu rezolve, ne'e? Ne'e ida-ne'e ha'u hakarak hatete ba audiénsia katak la'ós fasil atu rezolve problema sira-ne'e. Maibé iha kompromisu, iha commitment, iha boa vontade, iha boa vontade polítika husi ukun-na'in sira iha rai sira-ne'e, atu halibur hamutuk nafatin, hodi bele kontribui ba pás no estabilidade iha ida-idak nia laran. Helder dehan, la'ós fasil atu halibur líder nasaun hirak-ne'e iha enkontru nivel aas nian iha Asembleia Jerál Nasaun Unida. Tanba ne'e, ONU liuhusi nia asistente sekretáriu-jerál kompromete servisu hamutuk nafatin ho grupu G7 Mais atu lori pás ba mundu. Law and ensure that every voice is heard. The G7 Plus countries provide invaluable examples of good governance, overcoming challenges to foster peace and stability, including through forging a strong social contract. Timor-Leste saúda ba país rejiaun hotu-hotu ne'ebé fó ona apoiu internasionál iha aspetu oioin, hodi reforsa relasaun di'ak ho Austrália, Indonézia, Nova Zelándia, Xina, Japaun, Koreia Súl no seluk tan. Aleinde ne'e, nasaun membru G7 Mais halibur malu hamutuk iha Nova Iorke, hodi diskute asuntu importante tolu hodi haree ba futuru organizasaun nian. Diskusaun ba asuntu tolu ne'e mosu iha ámbitu simeira nivel aas G7+ nian, ne'ebé hala'o iha edifísiu Organizasaun Nasaun Unida iha Nova Iorke. Durante nasaun membru G7+ sira halibur malu hamutuk solidariedade ba malu, no hatudu espíritu atu koopera ba malu. Iha parte seluk, durante iha Nova Iorke, G7+ mós hala'o reuniaun bilaterál ho nasaun membru sira no organizasaun internasionál oioin hodi partilla misaun prinsipál G7+ nian. Nune'e G7+ mós akompaña Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha loron ikus bainhira hala'o intervensaun iha Asembleia Jerál Nasaun Unida iha edifísiu ONU. Iha loron dalima, nasaun liu 20 halibur malu iha edifísiu Misaun Permanente Dubai nian ba Nasaun Unida iha Nova Iorke realiza enkontru hodi diskute kona-ba oinsá nasaun rikasu sira iha mundu atu apoiu finansiamentu ba nasaun ki'ik sira ne'ebé sofre mudansa klimátika. Enviadu espesiál nu'udar mós embaixadór asuntu klimátika, Adão Soares Barbosa ba Ajénsia Tatoli hateten, enkontru ne'e atu avalia prosesu hotu durante nasaun hotu halo deklarasaun hasa'e asaun ba adaptasaun mudansa klimátika. Objetivu enkontru ohin loraik ida-ne'e maka atu haree fila fali progresu ne'ebé maka halo tiha ona durante fulan sia nia laran, hahú husi tempu bainhira ita halo deklarasaun kona-ba hasa'e asaun ba adaptasaun mudansa klimátika ninian, no mós fundu klimátika ba adaptasaun ninian, liga mós fundu solidariedade ba país sira ne'ebé maka sei iha hela kondisaun konflitus, kona-ba orsamentu kona-ba pás ninian, kona-ba oinsá maka halo reabilitasaun karik ne'ebé maka mosu husi impaktu mudansa klimátika no mós husi konflitu sosiál ne'ebé maka mosu tanba de'it razaun polítika ho seguransa balu. Iha ámbitu enkontru ne'e partisipa másimu husi nasaun sira iha mundu, organizasaun internasionál oioin, organizasaun intergovernamentál hanesan G7+. Eventu ne'e kompostu husi Prezidente COP29 no Ministru Negósiu Estranjeiru Emiradu Árabe Unidas, Prezidente COP28 iha kooperasaun ho Chad, Alemaña, Timor-Leste, Uganda no Reinu Unidu. Eventu ne'e hanesan pasu importante ida iha preparasaun ka eventu sira ne'ebé sei mai, hanesan loron dame, rekuperasaun no alíviu COP29 iha loron 15 fulan Novembru. Entretantu, iha loron ikus G7+ liuhusi nia Sekretáriu-Jerál Helder da Costa hasoru malu ho Ministru Governasaun Tradisionál, Pás no Ekleziástika Illa Salomão, Zamie Vokia, hodi ko'alia kona-ba tempu besik Illa Salomão sei hala'o ratifikasaun ba Charter G7+ nian. G7+ iha ninia office representative iha Nova Iorke simu vizita de kortezia husi Ministru de Governasaun Tradisionál, Pás no Ekleziástika husi Ilhas Salomão, Honorable Jamie Voika, nia mai vizita ho mós reprezentante husi Gabinete Primeiru-Ministru Solomon Islands nian, sira mai vizita, halo vizita kortezia mai ita-nia office Nova Iorke, i ami ko'alia kona-ba preparativus husi governu ou ezekutivu Ilhas do Salomão atu submete, aprezenta dosier ida kona-ba preparativus sira-nian atu ratifika G7 Plus nia karta ou charter iha kabinet Ilhas do Salomão. Aleinde ne'e, Burundi, nasaun ida ne'ebé iha kontinente Áfrika, konsege halo ona prosesu ratifikasaun ba karta G7+. Tanba ne'e, iha tinan 2024, nasaun rua mak sei kompleta prosesu ratifikasaun ba karta G7+ nian, ne'ebé nasaun membru sira bele sente hanesan na'in mós ba G7+.